Uy, papi, DJ Haxa, estoy pero recontento. Va a haber algo aquí en Guatapé que usted ni se lo va a imaginar. Bueno, usted estuvo una vez, pero esta vez va a estar mejor. Ah, el Festival Náutico. Uy, papi, lo dijo completo. Sí, señor. El próximo sábado, 3 de octubre, va a ser la segunda edición del Boat Fest aquí en Guatapé. Y lo mejor es que va a ser en el marco de las fiestas de Guatapé. Pero si el primero estuvo bueno, el segundo va a ser recontra mejor. Si usted no se pierda esos eventos solamente pasan una vez en la vida. No te lo vayas a perder. Si tú estás igual.